preaching anytime. Bathandekayo, umfundisi uTetese ebeshumayela eFort. Thina sitakelwa ziintlantsi. Kuthiwa kudliwa ngamntu. Igama lenkosi malibongwe. Uyadlula apha kodwa ke eceliwe ngumfundisi. Akahambi yedwa ke, uhamba nabazalwane abakwi-SCO yaseFort, kodwa ke bazicele ngokwabo bathandekayo uba bangafundisi. Bafika naye ngeli xesha. Amen. Ya, asinalo ixesha kodwa ke siyacela nje bame ngeenyawo phaa kwezi ndawo bakuzo. Sibamkele. Bathandekayo, siyayazi uba nina noko nina bafutshane ningaphinda nize nangenye imini. Igama lenkosi malibongwe. Asizulibazisa xesha, sizawubiza umkhosi kaThixo, umfundisi Yedesa eze ngaphambili azoshera loo nto uThixo ayibeke entliziyweni yakhe. Kwahlelwa phantsi, kwahlelwa khona, kwagqitywa, kwagqitywa khona ngempilo yam. Kwahlalwa kwahlelwa kwagqitywa Abefundisi abakhona phakathi kwethu, omama befundisi, ootata, oomama, abantu abatsha eSunday School, egameni likaYesu. Amen. Ndibulise umfundisi walapha ekhaya nomama ngoba bengekho. Amen. Sekutshiwo ke ndingwakwaTetese, ndiyazalwa emaMpondweni, eNgqeleni, kwilali yaseLutsheko, kusekhaya. Amen. Ndiyabulela ke lithuba ndilifumanayo. Loba ndizocawisa kule cawe. Amen. Akululanga kucawe secaweni yomfundisi omazi kunamandla xa ecawisa. Kodwa ke siyamthemba uThixo uzosinceda. Amen. Amen. Uyandiqaphela uba ndothukile, ndiyoyika. Haleluya. Amen. Umfundisi walapha ekhaya ndiyamazi kakhulu, undicelile ukuthi mabe khona. Yabantle ke loo nto kum. Haleluya. Ukuthi ndizocawisa ecaweni yakhe. Amen. Amen. Njengoba esitsho umfundisi apha ngaphambili ukuthi ndandike ndafika. Haleluya. Ndafunda ke izinto ezininzi kumfundisi walapha. Amen. Kulapho ndafunda khona ukuthi i-character yomntu ocawisayo iba njani. Amen. Haleluya. Amen. Ukuthi nokucawisa ukuthobeka oku kumele ufikeleleke ebantwini abangekacawisi. Amen. Ecaweni. Exodus 14 sivale icawe. Verse 1. Asifunde lo ngasesipanini. Unengoma ke sifundele sisi verse 1. We're reading from the book of Exodus, chapter 14, entitled God Instructs the Israelites in Their Journey. And the Lord spoke unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel, that they turn and encamp before Pi-hahiroth, between Migdol and the sea, over against Baal-zephon, before it shall ye encamp by the sea. Verse 15. And the Lord said unto Moses, Wherefore criest thou unto me? Speak unto the children of Israel, that they go forward. Amen. Last time, God bless our food before we eat in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Ithi iBhayibhile apha njengoba sisazi isitori sokusuka kuka-Israyeli eYiphutha. Haleluya. Amen. Esiya eKanani. iBhayibhile ithi uThixo wabahambisa ngendlela ende, and yayikhona eyayimfutshane ababengahamba ngayo. Wabenza bahamba ngendlela ende. Esinye sezizathu zikhona ke zininzi, but esinye sezizathu esamenza uThixo abahambise ngendlela ende angabahambisi ngendlela emfutshane. Le ndlela imfutshane yayisaziwa ngabo, and le ndlela inde yayisaziwa nguFaro. Nikhona abazalwane? Le imfutshane babeyazi bona. Na uThixo ke wabahambisa ngale inde eyaziwa lutshaba ngaphezu koba beyazi bona. Ngoba uThixo uvamisile ukuvala indlela ozaziba uzophumelela ngazo. Avula indlela utshaba olwaziyo uba ngeke uphumelele ngazo. Hallelujah. So uThixo akabahambisa ngale bayaziyo uba xa sitshuqe apha satshuqa apha sawuphumelekana. Wabahambisa ngendlela aziyo uFaro if bahambe ngayo ngeke bafike Kanana. Na uFaro xa ebalandela akabalandeli ngoba enamahasha agijimayo. Ubalandela ngoba ebazi kukhona apho ngeke badlule khona. Ngoba naye Faro zange adlule khona. Ukhona cawe. Hallelujah. No ubalandela ke ngoku sazi uba le ndlela bahambe ngayo inolwandle olubomvu. And olo lwandle akekho umuntu owake wadlula kulo. Kanti engazi uba uThixo ufuna udlulisa abantu bakhe apho kungazange kwadlula. Hallelujah. Now bathe xa befika ke ngaselwandleni olubomvu, amen. Bona uIsrael, hallelujah, wayejahile ukuzibona selelwelile ulwandle. Wayengxamile ukuzibona seyingapha kweproblem. Wayengxamele ukuzibona seleyidlulile iproblem. Now uthi ke ngoku uThixo apha ku chapter 14 ku verse 1, Moses ixelela uIsrael abuye umva. Akwenzeki ke kuthiwa buye umva ungakhange ungxamele phambili. Kungathiwa buye umva uyakhuzwa. Kutsho ukuthi sowungxame kakhulu. Uthi ke ngoku uThixo Moses baxelele babuye umva. Before bayiwele iproblem ake bakhempe before yona. Abangayiweli bengaqalanga bafeyisana nayo. Abangayiweli le problem bengaqalanga bake bahlala iintsuku bejongene nayo. And isizathu sobathi mababuye umva yinto uFaro bengenaveli entabeni. So mababuye umva de uFaro avele. Ngoba angeke bawele uFaro engababonanga. Makavele uFaro ababone ukuthi bawela njani. Makangawela utshaba lungekababoni. Mabalinde utshaba luvele. And xa seluvelile lutsho ukuthi badidekile. Kanti abadidekanga bakhempile. Because ikhempu kuJehova iba yi-confusion kuSathane. Baxelele babuye umva. Abakwazi uwela ixaba singaboni. Hallelujah. Ndizoxelela loo nto namhlanje ukuthi breakthrough yakho ikhona. Kanti uJehova uvulela into eyi-one. Kunabantu abangekakuqothisi. Kunabantu abangekakuboni. Kunabantu abangekahleki. Kunabantu abangekaphumeleli. Usalinda kwabantu ukuthi mababathise. Bathi udidekile, kanti awudidekanga, ukhempile. Uthi bemthembu bengatshonga wena, bengatshonga sababamba. Nikhona bazalwane, uThixo ulinda abo bantu bathi besitheni beshiba le business izawuphelela endleleni, besishiba ngeke kuphumelele, besishiba nikhona bazalwane. Ngexesha bathi besishilo uJehova uqala umsebenzi. Bazobelinde loo nto. I-breakthrough yakho, because abangeke ba-understand i-breakthrough yakho bengalazi i-breakthrough lakho. Xa ufihla i-breakthrough lakho, wenza bangadunyiswa kwi-breakthrough yakho. Because into ababathi i-breakthrough bayikhompera nendawo obuya kuyo, bayikhompera nezolo lakho. Nakunabantu emele bakubone. Ndimbonile uThixo ithi ingxaki yakho iphantsi kwetafile, umcela uba makayisolve ngoba isephantsi kwetafile. Uthi yisolve Jehova ngoba ingekabonwa ngabantu, yisolve ngoba abantu bengekayiqapheli. But endawo bayisolve vele ayibeke phantsi kwetafile, ayiveze ebantwini. Wayeyiveza akafuni ukuyisolva phantsi kwetafile bengayiboni, but abangeke bayibone seleyisolva bengayibonanga ukonakala kwayo. Avela expose ukonakala kwayo ukuze adunyiswe ngokulunga kwayo. UnguThixo kasiyeke isimo sibe nyekenyeke, athula siyeke sibe nyekenyeke, abengathi akakunakanga, abengathi akakufa. Ndimbonile nguThixo ukawathula amasoja alimale empini, athi sele limele afa wathula, selefile anuka wathula, selenuka abola wathula, selebolile ngamathambo wathula, selengamathambo oma wathula, selomile abasikathathu wavela wathi yesekile ubaprofeta. Umbuzo yini Thixo? Wayengathanga ndiprofethe besalimala baba. Wayengathanga ndiprofethe besaphefumula. Wayezekile bendilinde isimo sike sithi ushuma, ngoba ndiveli mna singekashumi. Baxelela aba bantu benze njani? Ujahe kakhulu, khona abantu abangekaboni. Sometimes uThixo akakukhuphe entweni ngokuthandaze kakhulu, ukukhupha ngoba sowubonwe kakhulu. Uyabathanda abantu. Uyaxelelwa ngenye imini Yesu Lazaro uyagula, akayi. Kodwa bangahambi bengekho bantu. Sebeyile bezafika khona ugqirha yedwa, wathi makafe kubizwa oomakhelwane, makafe kubuye othatha umthinto, makafe kubuye othatha bawo. Xa ifika akathi Thixo ndive ngoba uLazaro bethandaza kakhulu, uthi ngenxa yaba bantu sebekhonsekile, ngenxa yaba bantu sebehlekile, ngenxa yaba bantu sebephazashitha, ngenxa yaba bantu sebembonile. Ndive Nkosi ngenxa yaba bantu. Nawe uThixo uzakuphakamisa ngenxa yaba bantu. UJehova uzokwenza isimanga ngenxa yaba bantu. Hayi ngoba unamandla, hayi ngoba unamandla, hayi ngoba uvutha, kanti ngenxa yabantu sebehlekile. Wavela ufana. Xa ivela bafika imessage esibini, baxelela Moses le mpi bayibona namhlanje, ngeke baphinde bayibona. Yabavuyisa lo myalezo, because babecinga uThixo uzobanikeza amandla okulwa noFaro. Xa kuthiwa le mpi niyibona namhlanje ngeke niyibone, babecinga uba uThixo uzobanikeza amandla. Isigalo zokulwa noFaro. Bathe besaziprepare. Ngathi ngiyambona emnye uFaro ngizomthola umhlukumeze gqithi. At least impama noba ziyifake. uThixo umnikele kuthi namhlanje. Yafika imessage yesithathu uverse 15. Baxelele abantu bahambele phambili Moses. Fundela uverse 15. Then the Lord said to Moses, Why are you crying out to me? Tell the people to get moving. Yeah. Message yokuqala baxelele babuye umva. Xa sebe-understand uba semva uthi ke ngoku uThixo baxelele baye phambili. Baxelele babuye umva. Xa sebamkela uba basemva baxelele baye phambili. Mabangayi phambili ngexesha lokuyemva. Bangayi emva ngexesha lokuya phambili. Now imessage ithi le mpi niyibonayo ngeke niphinde niyibone. Xa beqala ukuprepare ukulwa nempi, uthi uThixo baxelele bahambele phambili. Sihambela phambili kanjani Bheki? Sihambela phambili kanjani Thixo ekubeni uthe sizawunqoba? Ithi ke le nto ngamanye amazwi le mpi ngeke niyinqobe ngokuyifeyisa, nizoyinqoba ngokuyiflathela. Anizuyohlula ngoba nijongene nayo. Nizoyihlula ngoba niye nayiflathela. Because xa niyiflathela mna ndiyayijonga. And xa niyijonga mna ndiyayiflathela. Kukhona oflathelayo phakathi kwam. Now xa nifuna ndiyingene iflatheleni. Xa nifuna ndiyiphume iyibhekele. Kunezinto mntasekhaya ozozinqoba ngokuziignora. Uhambe ngathi azikho zikhona. Uhambe ngathi azikho zikhona. Uhambele phambili. Xelela abantu bahambele phambili. Ngokufana bazumnqoba ngesigalo. Bazomnqoba ngokum-ignora. Abahambi ngathi akekho khona. Ngokungavali impi yamahashe yeza bahambe. Sotsho nje loo nto mntasekhaya, hambi ngathi awuva uthethayo. Hambi ngathi awuva bayahleba. Hambi ngathi awuva bafuna ukuxoshisa emsebenzini. Hambi ngathi awuva bahlangene ngawe. Hamba! Le nto ojongene nayo ngeke uyohlule ngokubafeyisa. Uzoyohlula ngokuba-ignora. Sometimes uSathana awumnqobi, awumohluli ngoba uvuke ebusuku ngo-12 wathandaza xa isemzini wakho. Uyamohlula ngokulala ngo-12 ngeli xesha ahlupha umzi wakho. Abona mna kwanga. Andofuna abantu abazomnaka. Because uyathanda ukunaka. USathana akazange uzobulala, uzomenza umnaka. So ngakho uphoswe izinto zakho xa umnakile. Baxelele bahambele phambili. Le mpi bazoyihlula ngokuyignora. Bazoyihlula ngokuyiflathela. Uthi uThixo impi akuyona eyam, ayikuyona eyakho yeyam. Ngamanye amazwi phuma empini ndingene. Ngena ndiyaphuma. Phuma ndiyangena. Ngena ndiyaphuma. Phuma ndiyangena. Ngena ndiyaphuma. Andingena empini ngoba undibhize kakhulu. Ndingena ngoba uphume kakhulu. Ungaqala empini. Phuma ndiyangena. Ispace empini sesomqwebwana either nguwe okanye ndim. Asikwazi ungena sobabini. Xa ufuna ndingene phuma ndingene endaweni yakho. And xa ufuna ndiphume Awuhleli impela into ongayishongo ngexesha lefanele uyishongo. Abantu abakuhlonipheli. Haleluya. Into oyithethile. Wakuhloniphela into ongayithethanga ngexesha lefanele uyithethile. Yes, Lord. Amen. Abantu abakuhlonipheli amandla abavezele wona. Bakuhloniphela amandla oyawagcina ngexesha lefanele uwavezele. Waziveza usisilima kanye namandla. Waziveza usisidenge kakuhlakaniphile. Bakuhloniphele lokho uba bayakwazi ukuhlakaniphile but waziveza usisidenge. Abanye abantu bakuhloniphela into yoba uye wabasikelela apho befanele ubaqalekise khona. Bathi siyamhlonipha lo mama. Bakuhloniphela uba uye wababulisa apho befanele ubaflathela. Siyamhlonipha lo. Ezinye izinto ziqondwa kukulima, hayi kukuhlakanipha. Because ekulimeni bakho uJehova uveza ukuhlakanipha. Ekuhlakanipheni kwakho uyadideka uba makavezele uThixo. Cela ungenzele ifeyiva. Flathele mani. Suyinaka. Kweliya ngelinye imini ubale kuJezebel. Uthi Thixo, ndidiniwe kuJezebel. Mthathe. uThixo akamthatha. Wafika ixesha kuEliya, uma ungamthatha uJezebel, thatha mna, makube khona ohambayo phakathi kweproblem nam. Makube khona into esukayo. Xa ingasuki iproblem izosuka ngakuye. Makube khona osukayo. Mthandazo basusa le problem kuJezebel, awuyisusa. Nawususa mna ke. Because kukhona ixesha kuyifikele khona ingxaki yakho ingasuki, uva kungcono ufe wena. Because uthiniwe le nto. Xa ifika ingelosi ifike iyamvusa, elele. Xa ifika ingelosi imvusa uyajabula uba Nkosi yam nango uThixo sezophendula ezokulamlela. Ithi ingelosi mamela ke ndisam uzothatha Jezebel, ndisam uzothatha wena. Ndisazosusa iproblem, ndisazosusa wena kwiproblem. Ndisazawuqhuba nale problem. Ndizokunikeza ukudla for ukudla. Ndizokunikeza isitamina. Ndizokuseva iproblem ikhona. Ndizoyithatha, ndizokunikeza isitamina sokusurvive ikhona. Sokuphila uJezebel ekhona. Ndenzela ifeyiva xa ugqibosha yihlwana ungadlulwe nje. Okudla ndikunikeza kona ayikokokulwa noJezebel, kokokuhamba phambi koJezebel. Awudlela ukudla, udlela uhamba. Iproblem thina silwe ngamandla okuhamba. Nawuzathi xa seyiphelile impi asenamandla okuhamba, asebenza amandla okuhamba kulwele. UFaro eGibhithe woyikiswa kuba fithi kwabantwana bakwaIsrayeli. Wathi la madoda strong afithi azosoyisa. Kanti lama abufithi aboyikayo bababulwa kokuphuma eGibhithe. Ungalenzi iphutha ubona ubufithi ukulomela ulwe ngabo. Abakuhamba hayi for ukulwa. Bazolwa nempela iphela inedate yayo le. Ya ayipheliswa ukulwa kwabo, ipheliswa kuphela kwedate yayo. Because uThixo ndimbonile uyazi idate yokuphela kweproblem yakho, engekayazi idate yokuqala kwayo. Uqala yazi eyokuphela engekayazi eyokuqala. Ngexesha usahlekayo usemnandi usajabule, seyazi idate yokuphela kwento yokukhalisayo usahleka. wayibeka uhleka akangeke ayitshintshe ngokukhala ngokukhale late. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. Inyembezi zakho zimthini uba makatshintshe idate because wayibeka ungekakhala usajabulile. Wena ngicela undenzele ifavor. Move on. Hamba masobe kakhulu. Apha kukhona apho uzodlula khona le problem ingeke idlule khona. Apha endleleni kukhona apho uzosurvive khona yona ingasurvive. Njengoba ku-2013 nje kuneproblem ezingakwazanga uwela ku-2012 zize nawe ku-2013 wawela wedwa. Lezi zika-2013 uzoya ku-2014 zizohluleka ukuwela uwele wedwa. Apha sikhona kukhona bonke sidlule khona. Ngoba ndimbonile uThixo ebulala ingxaki ngengxaki. Because akathumeli ingelosi ukusolve ingxaki, uthumela ingxaki ukusolve ingxaki. Ya, lo mzalwane uLazaro beneproblem yesifo, begula benesifo benaso. Wawungena engcwabeni, xa iphuma engcwabeni xa ungambuza Lazaro, esaa sifo sakho sathini uyoxela uba sisele engcwabeni. Kona ngakwazi sona sakwazi udlula sona. Ingcwaba beliza njengeproblem kanti sizosolve iproblem. Kwagqirha xa bemhlola Lazaro ngoku ugqirha oke waya kuyo cha ndiyanga kugqirha ubekwe mbani izandla noYesu akandibekanga but ndiphumile engcwabeni isifo sohluleka ukuphuma. Yes. Kukhona uzodlula khona le problem ingeke idlule khona. Hamba izinto zingekalungi zawuluka endleleni. Mamela ndikuxelele kukhona izinto ongeke urecover kuzo. Noma ungathini zikhona. Zikhona izinto engeke sibuye empilweni yakho. Noma ungathini ngeke sibuye. Naso uzulinda hamba. Because angeke sibuye. Samson alahlekelwa ngamehlo nenwele but kwakuyinwele amehlo akabuyi. Hayi ngoba uThixo engenawo amehlo. Thixo ngakuphelelwa ngamehlo esikhulwini maninzi. But akawadingi. Akangibuyisa izinto ezamdileya kwiminiso. Into ethi abantu babuyisa amehlo akananto kwenza necebo lam ngayo. Nawe izinto zingekabuyi azinanto kwenza necebo kaThixo ngawe. Zizo zibe zikudileya, zizo zibe zikuphazamisa, yingakho zingekabuyi. Hamba ngezi zibuyileyo. Ulinda abangani abangeke babuyele kuwe. Basuswe nguThixo bayeke hamba. Hamba bengaku-understand, hamba bengakufuni, hamba bekuqalekisa, subanceda bangeke baphinde babuye, awubakhiphe. Okwesibili, khona amanxeba angekavaleki. Ukuze uYesu uzokuxelela, waphuma engcwabeni, umqolo uvalekile, nala evalekile but inyawo nasephambweni akavalekile. Uba yayindim nawe sasingeke siphume engcwabeni. Sithi Thixo kaloku uvala apha. Vala apha. Awuphumi uba ungavalanga apha. Ndithi uvuka uJehova wohlulwa uyakwazi uvala konke. Kanti kunoThomas abangaphandle abangeke bakholwe uba kungafana. Abangeke bakholwe uba kungafana. Hey, ngeke kuvaleke i-evidence ukuthi ubuyaphi. Bayengekho ke bangcwele siyabulela. Masicele utata wethu uTata azosivalela ngomthandazo nofele. Ndiyamethemba, ndiyamazi owanifela eKalvari, ndiyamthanda, ndincike kuye owanifela eKalvari. Akasoze Siyabulela ithetha nathi ngale ndlela usifundisa ukuba sithi walk away bawethona amandla sizinikele umva ii-challenges zethu ukuze wena ufeyisane nazo. Phinda Nkosi uthetha kakuhle ukuthi masingakweshini i-background yethu ngoba ukuze icebo lakho likwazi ukuvela bekumele uba kwenzeke ngolu hlobo. Siyabonga Thixo wethu bawethona amandla onke. You are always spot on. Uyayazi impilo yethu, uyasazi wena njengoThixo. Siyabonga Nkosi, busisa isicaka sakho othethe ngaso kule ndawo. Siyabonga kakhulu ke Nkosi, sikunika imbeko, sikunika uzuko ngoba akekho uThixo ofana nawe. Masamkele uThixo. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God and the fellowship of the Holy Spirit abide with us now and forevermore.